Antigone, John Ennui, part 3. Entre Ismène. Ismène. Tu es déjà levé? Je viens de ta chambre. Antigone. Oui, je suis déjà levée. La nourrice. Toutes les deux alors? Toutes les deux vous allez devenir folles et vous lever avant les servantes? Vous croyez que c'est bon d'être debout le matin à jeûne? Que c'est convenable pour des princesses? Vous n'êtes seulement pas couvertes, vous allez voir que vous allez encore me rendre mal. Antigone. Laisse-nous, nourrice. Il ne fait pas froid, je t'assure. C'est déjà l'été. Va nous faire du café. Elle s'est assise soudain fatiguée. Je voudrais bien un peu de café. S'il te plaît, nounou, cela me ferait du bien. La nourrice. Ma colombe, la tête lui tourne d'être sans rien et je suis là comme une idiote au lieu de lui donner quelque chose de chaud. Elle sort vite. Ismène. Tu es malade? Antigone. Ce n'est rien, un peu de fatigue. Elle sourit. C'est parce que je me suis levée tôt. Ismène. Moi non plus. Je n'ai pas dormi. Antigone sourit encore. Il faut que tu dormes. Tu serais moins belle demain. Ismène. Ne te moque pas. Antigone. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse. Tu te souviens? Je te barbouillais de terre. Je te mettais des vers dans le cou. Une fois, je t'ai attaché à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux. Tes beaux cheveux. Elle caresse les cheveux d'Ismène. Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises avec toutes ces belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. Ismène soudain. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Antigone, doucement, sans cesser de lui caresser les cheveux. Je ne parle pas d'autre chose. Ismène. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Antigone. Oui. Ismène. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Antigone. Oui. Ismène. Nous ne pouvons pas. Antigone après un silence de sa petite voix. Pourquoi? Ismène. Il nous ferait mourir. Antigone. Bien sûr, à chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir. Et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme ça que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Ismène. Je ne veux pas mourir. Antigone, doucement. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Ismène. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aîné. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce que tu passes par la tête tout de suite. Et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondéré. Je réfléchis. Antigone. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Ismène. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr. Et j'ai pitié moi aussi de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Antigone. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Ismène. Il est le roi. Il faut qu'il donne l'exemple.
Antigone. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans un coin ou dans un trou, et c'est bien fait pour elle. Elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Ismène. Allez, allez. Tes sourcils joints, ton regard droit devant toi, et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison, plus souvent que toi. Antigone. Je ne veux pas avoir raison. Ismène. Essaie de comprendre en moi. Antigone. Comprendre? Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, à la belle et fuyante eau froide parce que cela mouille les dalles, et à la terre parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas manger tout à la fois, donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants qu'on rencontre, courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre et boire quand on a chaud et se baigner quand il fait trop tôt ou trop tard, mais pas juste quand on en a envie. Comprendre, toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Et elle achève doucement. Si je deviens vieille, pas maintenant. Ismène. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Antigone. Je ne t'écoute pas. Ismène. Ils nous hueront. Ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Ils nous cracheront à la figure, et il faudra avancer dans leur haine sur la charrette avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Et là, il y aura des gardes avec leurs têtes d'imbéciles congestionnées sur leur col raide, leurs grosses mains lavées. Le regard de bœuf consent qu'on pourra toujours crier, essayer de leur faire comprendre qu'ils vont comme des nègres et qu'ils feront tout ce qu'on leur a dit, scrupuleusement, sans savoir si c'est bien ou mal. Et souffrir, il faudra souffrir, sentir que la douleur monte, qu'elle est arrivée au point où l'on ne peut plus la supporter, qu'il faudrait qu'elle s'arrête, mais qu'elle continue pourtant et monte encore, comme une voix aiguë. Oh, je ne peux pas, je ne peux pas. Antigone, comme tu as bien tout pensé. Ismène, toute la nuit. Pas toi? Antigone murmure, pas envie de vivre, et plus doucement encore si c'est possible, qui se levait la première le matin rien que pour sentir l'air froid sur sa peau nue, qui se couchait la dernière, seulement quand elle n'en pouvait plus de fatigue, pour vivre encore un peu plus la nuit, qui pleurait déjà toute petite en pensant qu'il y avait tant de petites bêtes, tant de brins d'herbe dans le pré et qu'on ne pouvait pas tous les prendre. Ismène a un élan soudain vers elle. Ma petite sœur. Antigone se redresse et crie. Ah non, laisse-moi, ne me caresse pas. Nous ne nous mettons pas à pleurnicher ensemble maintenant. Tu as bien réfléchi, tu dis. Tu penses que toute la ville hurlante contre toi. Tu penses que la douleur et la peur de mourir c'est assez. Ismène baisse la tête. Oui. Antigone, sers-toi de ces prétextes. Ismène se jette contre elle. Antigone, je t'en supplie, c'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Antigone, les dents serrées. Une fille? Oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ismène, ton bonheur est là devant toi, et tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle.
Antigone sourdement. Non, je ne suis pas belle. Ismène. Pas belle comme nous, mais autrement. Tu sais bien que c'est sur toi que se retournent les petits voyous dans la rue, que c'est toi que les petites filles regardent passer, soudain muettes, sans pouvoir te quitter des yeux, jusqu'à ce que tu aies tourné le coin. Antigone a un imperceptible sourire. Des voyous, des petites filles. Ismène, après un temps. Et aimant, Antigone? Antigone fermée. Je parlerai tout à l'heure à Aimant. Aimant sera tout à l'heure une affaire réglée. Ismène. Tu es folle. Antigone sourit. Tu m'as toujours dit que j'étais folle pour tout, depuis toujours. Va te recoucher, Ismène. Il fait jour maintenant, tu vois, et de toute façon, je ne pourrai rien faire. Mon frère mort est maintenant entouré d'une garde exactement comme s'il avait réussi à se faire voir. Va te recoucher. Tu es toute pâle de fatigue. Ismène. Et toi? Antigone. Je n'ai pas envie de dormir, mais je te promets que je ne bougerai pas d'ici avant ton réveil. Nourrice va m'apporter à manger. Va dormir encore. Le soleil se lève seulement. Tu as les yeux tout petits de sommeil. Va. Ismène. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Je te convaincrai. Tu me laisseras te parler encore. Antigone un peu lasse. Je te laisserai me parler, oui. Je vous laisserai tous me parler. Va dormir maintenant, je t'en prie. Tu serais moins belle demain. Elle la regarde sortir avec un petit sourire triste. Puis elle tombe soudain là sur une chaise. Pauvre Ismène,